Alright. Randirana ku phunziro limene tikhale nalo loyambirira mawa uno. Ndi phunziro ili chimene tikhale tikukambirana ndi icho chimene tiyeneka kuti tikhale nacho ndipo popanda icho nkosatheka kumkondweretsa Mulungu. Tikudziwa tonse chinthu chimene munthu ayeneka kuna kuti akhale nacho ndipo ngati alibe sangathe kumkondweretsa Mulungu. Bible limatiuza kuti chimene ndi chani? Chikhulupiriro. Okay, ndichachidziwikire ndiye kuti tonse tili ndi chidziwitso bwino lomwe unaona kuti popanda chikhulupiriro ndiye kuti ndi kosatheka kumkondweretsa Mulungu. Chifukwa chimene Bible limanena. Makamaka kuna kuti limene ndi verse tiliwerenge kwa Hebrew chapter 11 verse like 6. 11 verse 6 akuti koma popanda chikhulupiriro sikutheka kumkondweretsa pakuti iye wakudza kwa Mulungu ayenera kukhulupirira kuti alipo ndi kuti ali wobwezera mphotho iwo akumfuna iye. Chabwino, Paulo walankhula mawu omveka bwino amene tikuyeneka ife tonse tiwalingalire komanso unaona kuti tiziwaganizira nthawi ndi nthawi pamene tikuyenda njira yathu ya Chikhristu. Chifukwa pali zinthu zambiri zimene anthu mipingo imakamba kenanso zimene anthu ife timafotokoza. Timatha kumanena zonaona kuti mwina kwake kuti Mulungu tinkondweretse tipangiza kuti zakuti kuti Mulungu tinkondweretse tipangiza kuti zakuti koma Paulo akungokamba chinthu chimodzi unaona kuti popanda ichocho nkosatheka kuti tinkondweretse Mulungu. Anthu ife timakondweretsana mu zinthu zosiyanasiyana. Wina akhoza nawo kuti ine koma mukandigulira galimoto ndiye kuti mundikondweretsa. Wina akhoza nawo kuti ine koma akazi wanga akandilankhula mawu kuti mtima mwangamu ndimamva kukoma kwambiri ndiye kuti olata ndipempha china chake kuti ndagulire ndikhoza akatenga ngongole zambirimbiri ndiwagulira ndithu bwinobwino. So anamakondweretsana mu zinthu zosiyanasiyana. Kwano Mulungu mawu Mulungu akutiuza nana kuti pali chinthu chimodzi chokha chimene popanda ichocho olotapanga cha mtundu wanji nkosatheka kuti tinkondweretse Mulungu. Ndi Ahebera unaona kuti makamaka Paulo kwa Hebrew chapter 11 verse like 6 unaona kuti ndi chikhulupiriro basi. Popanda chikhulupiriro nkosatheka kumkondweretsa Mulungu. Ndiye kuti chikhulupiriro ndi chinthu chofunikira kwambiri. Yes. Okay. Chikhulupiriro ndi chinthu chofunikira kwambiri. Ndiye kuti kunali kufunikira kunaona kuti Khristu tonse tizidziwa komanso tizindikire bwino lomwe kunaona kuti kodi chikhulupiriro njani. Ndiye sikungopeza tanthauzo la mawu kuti chikhulupiriro zimene tifuna kuti tichite mu tsiku la lero kapena kuti mu phunziro ilili koma kuti tikufuna kuti tikhale ndi chidziwitso chakuya bwino lomwe chonena kuti tizitha kuzindikira bwino lomwe kuti pamene Bible likufotokoza nkhani ya chikhulupiriro kwenikweni ikukamba chani. Ndi mawu ochokera mu zolembera za Ellen White amene adawalemba mu chaka cha 1899 mu buku kapena mu zolembera za Review and Herald. Kumene mumu Mai White adafotokoza chinthu china chimene akunaona kuti chidziwitso cha icho chimene malemba amatanthauza pakuti uza ife kufunikira kuti tikhale ndi chikhulupiriro ndi chidziwitso chofunikira kwambiri koposa chidziwitso china chilichonse chimene tikhoza kuchipeza. Ndikhulupirira mawu amveka bwino lomwe akunena kuti chimene malemba amatiuza ifeyo pomatiuza unaona kuti tikuyeneka tikhale ndi chidziwitso cha nkhani ya kukhala ndi chikhulupiriro. Akuti ndi chidziwitso chofunikira kwambiri. Chifukwa chani? Taona kale Bible likunazo unaona kuti popanda chikhulupiriro nkosatheka kumkondweretsa Mulungu. Ndiye kuti munthu kukhala ndi chidziwitso cha nkhani ya chikhulupiriro ali ndi chinthu chofunikira kapena alibe chinthu chofunikira? Ndi chinthu chofunikira kwambiri. Chifukwa ndi chokhacho chimene chingamkondweretse Mulungu. Ndi Mai White unaona kuti chimene malemba kuti pempha ifeyo kunaona kuti tikhale ndi chidziwitso chimene chichi cha chikhulupiriro. Akuti tinayeneka tichitenge unaona kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri. Ndikondwera ndi mawu a Chingereza amene adagwiritsa Mai White unaona kuti more essential. Kutanthauza akuti more essential than any other knowledge. Kutanthauza unaona kuti tikhoza kukhala ndi zidziwitso zosiyanasiyana monga mmene masiku ano anthu tikumakambirana kana timaphunzitsirana tikumafotokozerana pa zinthu zosiyanasiyana. Koma unaona kuti pali chidziwitso chimene chili chofunikira kwambiri kuposa chidziwitso china chilichonse. Ndi chidziwitso cha nkhani ya chikhulupiriro. Chifukwa ndicho chokhacho chimene tingamkondweretse nacho Mulungu. Koma nthawi zambiri anthu timafunisisa unaona kuti tiziona kuti kodi chakuti ndi chani.
chakuti ndi chani mongano mmene tikukambirana lero nakuti no chikhulupiriro ndi nthawi zambiri anthu mitima yathu timatha mazifunso kuti ndiye chikhulupiriro nchani. Okay, nditafunsa funso kuti kodi chikhulupiriro nchani tingayankhe kuti bwa ndizowa kuti ambiri akhoza thamanga ndi kwa Hebrew chapter 11 verse 1 tiwerenga Hebrew chapter 11 verse 1 Hebrew chapter 11 verse 1 yes koma chikhulupiriro ndicho chikhazikiso cha zinthu zosayembekezeka chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Alright, akuti chikhulupiriro ndicho chikhazikiso cha zinthu zosapenyeka ndi chiyembekezo cha zinthu zimene sitinaziona. Okay, ndi tanthauzo labwino lomveka bwino ati koma mumadziona kuti anthu ambiribe kufikira lero lino amavutikabe kufotokozera mawu onga amene ukunaona kuti chikhazikiso cha zinthu zosapenyeka chiyembekezo cha zinthu zosaoneka. Ambiri timavutikabe naona kuti kodi mawu amene akufotokoza kuti chani nde mu kanthawi kochepa tingofuna kuti tingoonako timvese bwino lomwe kuti kodi pamene Bible likufotokoza kuti kukhazikisa zinthu zimene sudazipenye chikuyembekeza zinthu zimene iweyo sunazione kuti chikhulupiriro ndi chimene chocho ndiye kodi zili motani komanso nanga tingakhale ndi chizwiso chotani chakuya cha nkhani ya chikhulupiriro potengera unaona kuti ngati sitikhala ndi chimene Bible lakambachi kukhazikisa zinthu zimene sitinazipenye kuyembekeza zinthu zimene ife sitinazione ndiye kuti sizingatheke unaona kuti tinkondweretse Mulungu chifukwa chikhulupiriro ndi chimenecho. Komano tingofuna kuti tingoonako zinthu zingapo zimene kaena kuti zisanzo zingapo za anthu amene tikhoza kuphunzirapo kwenikweni ku tanthauzo limene tapasidwa kwa Hebrew chapter 11 verse 1 kuti tikhale ndi kuya kwake kwa nkhani ya chikhulupiriro kuti chikhulupiriro nchani ndiye kuti tioneko zisanzo ziwiri zitatu kuchokera mawu a Bible. Aroma chapter 14 verse like 23 pali mawu. Aroma chapter 14 verse like 23 koma iye amene akayikakayika pakudya asusika chifukwa akudya opanda chikhulupiriro ndipo chinthu chilichonse chosatuluka mchikhulupiriro ndicho uchimo. Okay, ndimafuna kwambiri mawu akumapeto akuti chinthu china chilichonse chimene tingachipange tingachichite tingachilankhule koma chopanda chikhulupiriro chimakhala cha chimo. Okay, mawu susana ndi chimo ndi cha chikhulupiriro chiyero. Yes, mafuna mawu kuti chiyero righteousness okay kaena chilungamo. Alright, ndiye kuti apapa zikutiuza unaona kuti china chilichonse chimene munthu angachichite popanda kapena unaona kuti chimene sichikutuluka mu chikhulupiriro Bible likunaona kuti ndi chani ndi chimo. Titati tinene mawuwo mokhala ngati mozondosa kapena kuti mu Chingereza maneno kuti vice versa ndiye kuti tinena kuti china chilichonse chimene munthu akuchichita ndi chikhulupiriro chimene chimakhala cha chiyero kaena chilungamo eti. Ndiye kuti apopo tikutha kuona kufunikira kwenikweni kwa chikhulupiriro. Zikhoza kutheka kuti munthu mwina akumatha kukapereka kaya mphaso kwa anthu ovutika eti kumachitira anthu zinthu zabwino monga mmene ambiri a Chikhristu kana mipingo ambiri imatifotokozera mwina sokwanisa kumene kumana zonana kuti munthu mazonana amakwanisa sunga malamulo koma anaona kuti ngati zimene zakuzipanga opanda chikhulupiriro akupanga chimo. Vesi limandiganizisa naona kuti ndiye kuti ndizotheka munthu kupita ngakhale ndende kumakachezera ndende kumapita ngakhale kuchipatala makapereka zakudya kaya kumakatani koma ngati ulibe chikhulupiriro kupita kuchipatala kaona odwala komweko kukhoza kukhala chani kuti chimo chifukwa zinthu zokuzipanga opanda chikhulupiriro. So chikhulupiriro ndi chinthu chimene chikuonekana kuti Bible likuchifotokoza kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa chake tiyeneka kuti tikhale ndi chizindikiriso ndi kumvesa bwino lomwe icho chimene chikhulupiriro chili. Tili nazo zisanzo m'Bible zimene ena amene adakhala nacho chikhulupiriro monga mwachisanzo kwa Hebrew chapter 11 kwa verse lake la 5 timamva za Enoki sitiwerenga kunaona kuti Enokiyo adali ndi chikhulupiriro komano kumapeto kwake kwenikweni kumapeto kwa verse ngati mungakwanisa tiwerengera Hebrew chapter 11 verse lake la 5 kumapeto kwenikweni
11 adali nawo umboni ngochokera pa nkhani ya umboni kupita kwina akuti kamba za Enoch pakuti sanatengedwe anachitidwa umboni kuti anamkondweretsa Mulungu. Okay, Enoch adachitidwa umboni kuti adamkondweretsa Mulungu. Anamkondweretsa Mulungu bwanji? Kumayambiriro konaona ndi chikhulupiriro. Ndiye kuti tikugwirizana ndi mawu aja wanena kale Paulo pa verse lake la 6 kunaona kuti ndi chikhulupiriro popanda chikhulupiriro palibe kumkondweretsa ndani kuti. Ndiye kuti tikhoza naona kuti Enoch adamkondweretsa anamkondweretsa Mulungu monga mmeneno zikumvekera verse lake la 5. Chimodzimodzi so Noah verse lake la 7 la Hebrew chapter 11 nomwe timamvaso za Noah kunaona kuti anali ndi chikhulupiriro. Ndipo kumapeto kwamati bwanji tangowerenga chapter 11 verse 7 yes sir. Ndi chikhulupiriro Noah pochenjezedwa ndi Mulungu za zinthu zisanapenyeke ndi pochita mantha anamanga chingalawa cha kupulumutsiramo iwo a nyumba yake kumene anatsutsa nako dziko lapansi nakhala olowa nyumba wachilungamo chili monga mwachikhulupiriro. Okay, zimene zidachitika mu nthawi ya Noah tikudziwa bwino lomwe zinali zovuta kuzikhulupirira anthu ambiri chifukwa Noah amalengeza chinthu chimene sichinayambi chaonekapo sinambi chachitikanso nkhani ya mvula tonse timadziwa bwino lomwe kuti chilengedwere cha dziko mvula sinkagwayi. Ndiye anthu kuwauza zinthu zimene sanayambi azionapo zinali zinthu zovuta kwambiri. And mwinanso tikhoza naona kuti Noah anakhala zonaona kuti adali munthu monga mmene adakhalira anthu anthawi imeneyi osatenga mawu a Mulungu monga mmene mawu a Mulungu akunenera. Ndiye kuti zidakhala zovuta kwambiri kuti Noah akamange chingalawa chifukwa bweza kumakayikira naona mvula chigumula zikhala bwanji zitheka bwanji zimezi chifukwa sizinayambe zachitikako sonkomo. Ndiye Bible likunaona kuti iyeya kuti adachenjezedwa pa zinthu zimene sizinaoneke kena kuti sizinachitikepo. Ndiye akuti koma iye adakhulupirira zimenezozo unaona kuti ndizoona zitani kuti zichitika. Ndiye kwenikweni chikhulupiriro ndi chani koma tati timvesere bwino lomwe mawu amene tiona zonaona kuti Noah adangouzidwa chinthu china chake ndiye ndikungotenga chimene wauzidwa chonaona kuti mwanjira ina iliyonse zinthu izi zichitika basi. Ndiye anakhazikitsa zinthu zimene sizinayambe zaonekaponso nkonse koma iye adazitenga zonaona kuti zinthu zimene zichitika. Tiona kusogolo kunaona kuti ndi chifukwa chani Noah anakhala ndi chikhazikiso chimene cha zinthu zimene zinali zonaona kuti sizinaoneke zinthu zimene sizinachitikepo iye nkumaziyembekeza zimezi namanenedwa zonaona kuti adakhala ndithu wotengedwa wolungamisidwa chifukwa cha chikhulupiriro. Verse latero kumapetoko chifukwa cha chilungamo. Okay, tawerenganisoni tawerenganisoni ku Hebrew 11 verse number 7 yes. Ndi chikhulupiriro Noah pochenjezedwa ndi Mulungu za zinthu zisanapenyeke ndipo pochita mantha anamanga chingalawa cha kupulumutsiramo iwo a nyumba yake kumene anatsutsa nako dziko lapansi nakhala olowa nyumba wachilungamo chili monga mwa chikhulupiriro. Yani mafuna venewo kunaona kuti kupyolera mu chikhulupiriro chimene anali nacho iye anakhala ndithu wolowa nyumba wachilungamo. Bible la Chingerezi kuti the hair of righteousness kunaona kuti wolowa nyumba wachilungamo komano kupyolera muchani kuti mu chikhulupiriro. Ndiye chikhulupiriro ndi chani makamaka sopano ngakhale taona kale kunaona kuti ndi chikhazikiso cha zinthu zimene sizinaoneke. Noah adakhazikitsa mu mtima mwake zinthu zimene sizinaonekepo sizidachitikepo nawati zinthu zimene zitani kuti zichitika. Ndipo akuti pamenepo Mulungu adanitenga iye kanaona kuti ndi wolowa nyumba wachilungamo the hair of righteousness. Ndiye kuti tikhoza kuona kuti pamenepa tikhoza kukhala ndi kapena kuonjezera kutanthauzo la chikhulupiriro limene tapasudwa pa Hebrew chapter 11 verse lake la 1 kunaona kuti monga mwachisanzo Noah anauzidwa kuti amange chingalawa kugwa mvula ndipo iye sadakayikire adazichitadi zimenezozo anakhulupirira pa mawu a Mulungu kunaona kuti mawu a Mulungu achita zimene Mulungu wazilankhula wazinena eti. Ndiye ndifuna kuti taona chisanzo china cha chikhulupiriro pa
kuonjezera kenano pakufotokoza kumene ndafotokoza kunaona kuti mawu a mulungu achita zimene mulungu iwanena. Tingoona chitsanzo ichi cha chikhulupiriro chimene Yesu adafotokozera bwino kwambiri za nkhani ya chikhulupiriro. Mateyu chapter 11 verse lake la 5 kukafikira 8. Tifuna timvesere nkhaniyi chifukwa pali chinthu chofunikira kwambiri. Mateyu chapter 11 number 5. Tifuna kuti tithe kukhala ndi tanthauzo kapenanso kumvesa bwino kwa nkhani ya chikhulupiriro. Ndiye kumene kuku Yesu adapereka ndithu mawu amene ife akhoza kutipasa tanthauzo lomveka bwino, losalambalala kena losamvekanso ngati tikukuluwika ya nkhani ya chikhulupiriro. Akhungu alandira kuona kwawo ndiwo pundu. Mateyu chapter 8 verse 5 kukafikira 9. Mateyu chapter 8 verse 5 kukafikira 9. Ndipo mmene iye analowa mkaperenawo anadza kwa iye Kenturiyo napempha iye nati, Ambuye, mnyamata wanga aligone m'nyumba odwala manjenje, ozunzidwa koopsa. Ndipo Yesu ananena naye, ndifika ine ndizamchiritsa iye. Koma Kenturiyoyo anavomera nati, Ambuye, sindiyenera kuti mukalowe pansi pa chidwi langa iyayi, koma mungonena mawu ndipo azachiritsidwa mnyamata wanga. Verse 9. Pakuti inenso ndili munthu wakumvera ulamuliro, ndili nawo asilikali akundimvera ine. Ndipo ndinena kwa uyu, muka, namuka, ndi kwa wina, iza, nadza, ndi kwa kapolo wanga, chita ichi, nachita. Tithokoze. Tikuona chitsanzo chabwino cha meneno Yesu adakumana ndi Kenturiyo kapena uyu Kenturiyo uyu adabwera kwa Yesu munyengo imeneno Kenturiyo makamaka munyengo imene Yesu adalowa mu Kapenawo. Mwalekezera verse number 9. Yes. Okay, latera kuti chani? Verse number 9. Pakuti inenso ndili munthu wakumvera ulamuliro, ndili nawo asilikali akundimvera ine. Ndipo ndinena kwa uyu, muka, namuka, ndi kwa wina, idza, nadza, ndi kwa kapolo wanga, chita ichi, nachita. Latera mwepo. Chabwino, ndikuona ngati kuti chimene ndi kuchifuna kwambiri Bible lachichewapo kutanthauzira sadatantauze bwinobwino. Amene ndi Bible lachingerezi kumwina titanthauzira kuchokera mchingerezi. Verse 8 9. Okay, verse 8 and 9. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that thou shouldest come under my roof, but speak the word only, and my servant shall be healed. 9. For I am a man under authority, having soldiers under me, and I say to this man, Go, and he goeth, and to another, Come, and he cometh, and to my servant, Do this, and he doeth it. Chabwino. Tiras pamenepo. Verse 10. No, verse 10. Verse 10. It's Okay, verse 10. verse 10. All right. Yeah. Waiting on verse 10. Verse 10 akuti, ndipo pakumva ichi Yesu anazizwa, nali kwa iwo akumusata, Indetu ndinena kwa inu, ngakhale mwa Israeli sindinapeza chikhulupiriro chotere. Okay, ndimafuna mawu amene ndoti ali pa verse 10 ipo. Mu chochitika ichi cha Yesu kumana ndi Kenturiyo, tikuonapo nkhani ya chikhulupiriro. Tilimoze? Yes. Tikuonapo nkhani ya chikhulupiriro, ndiye tifuna nawo kuti titenge tanthauzo limene talipeza pa Hebrew chapter 11 verse 1 ndi mavesi onse amene taona za Enoki, Noah, kuti adayembekeza zinthu zimene sizinayambe zachitikaponso mu moyo wawo wonse, ndipo anakhulupirira pamenepo, ndipo kuti adamkondweretsa Mulungu nakhala ndithu olowa nyumba righteousness pachatiya chiyero chilungamo. Okay, anakhala olowa nyumba achilungamo. Ndiye tikuona nosopano pa Mateyu chapter 5 verse 8 Mateyu chapter 8 verse 5 kufikira 10. Pa verse 10 ipo ndi pamene pali nkhani imene ndimafuna nawo kuti tithe kuunguza bwino lomwe nawo kuti tiwonjezere komanso tikhale ndi tanthauzo la chikhulupiriro mwa njira unaona kuti ikhoza kukhala yosavuta kwambiri kuimvesesa, chifukwa nthawi zambiri anthu tikamana zonaona chikhazikiso cha zinthu zimene zoti zosapenyeka kapena chiyembekezo cha zinthu zimene sizinaoneka, anthu amatha kulephera kumvesesa bwinobwino kuna kuti kodi chikufotokozedwa ndi chani. Ndifuna kuti tiunguze bwino lomwe chochitika ichi cha Yesu kumana ndi Kenturiyo mu mzinda wa Kapenawo.
akunena kuti no Kenturiyoyi adafotokoza ndithu za mwana wake amene no adali kugwidwa ndi nthenda ya manjenje nde amamufunsa Yesu naona kuti apite akamuchize mwana ameneyi. Kunali kothekera eti kuti Yesu anakayenda bwino lomwe ngakhale ndingonana kuti no Yesu anamuwuza munthu kunena kuti akutani kuti abwera ku nyumba kwake sichoncho abwera ku nyumba kwake. Chinali chinthu chachifupi kwambiri kungomulola Yesu kunena kuti apite ndi akamuchize. Koma tamumverani Kenturiyoyi akunena ineyo sindinafune kuti mubwere ku nyumba kwanga yayi komano ineyo ndakuziyelekeza yeye unaona kuti ndine munthu ndithu wa ulamuliro wanga ndili ndi anthu anga ndimati nkangwauza chakuti amachita ungwauza zakuti sawinyawunyaso kenano sanyinyirikanso mwa mtundu nonse zimachitika ndithu anthu amachita. Inenso chimene ndikufuna ndi mutani koda kuti mungolankhula mawu ndipo ine ndikuzozona kuti ine mawu amene mungalankhulewo mwana wanga kumene ali ata ndi Yesu unaona kuti akudabwa nazo nawo kuti sindinayambe ndaona chikhulupiriro chachitani kuti chachikulu kwambiri mu Israeli chifukwa mu Chingereza unaona kuti no so great faith. Munthu uyu ndithu anaonesa chikhulupiriro chachikulu kwambiri unaona kuti no sanafuna unaona kuti Yesu achite kupita ku nyumba kwake yayi komano amadziwa kunaona kuti no mawu okha a Yesu akangoti no wangolankhula china chake mawu amenewo achita ndithu ntchito imene no ayeneka kuti achite. Chimene ndanenachi ndi verse Yesaya 55 verse 11. Yesaya 55 verse la 11. Verse number 11 kuti momwemo azakhala mawu anga amene atuluka mkamwa mwanga sazabwerera kwa ine chabe koma azachita chimene ndifuna ndipo azakula mmene ndinawatumizira. Akuti mawu amene akutuluka mkamwa mwa Yehova azachita chimene no Mulungu yakuta akufuna. Okay, Yesu Kristu mene anali pano pa dziko anali ndi Mulungu onsese ndiye kuti tikhoza kumfotokoza bwino lomwenso unaona kuti no anali Mulungu. Yes, anali Mulungu ndithu nde akukamba kunaona kuti no Kenturiyoyi chakunazo unaona kuti no ineyo sindikukayika konseyi ineyo mukangolankhula zinthu zitani kuti zichitika sipalibenso chimene chingapoponyeke nde sipakufunikiranso unaona kuti ineyo mubwereyi. Tikapitira kuwerenga kumusiko Yesu sanansuze unaona kuti ayi zikufunikirabe kuti ndibwere kwanu basi mwina mwana ameneyo ndifunika kuti ndikampange zakuti hayi sizinateronso adangomuyamika unaona kuti no ineyo ndayenda mu Israeli monse komano sinakumanizane ndi chikhulupiriro chachikulu ngati chiticho kuti ngati chimene chichi. So muchochitika chimene no tikuona pamene papa tikhoza kukhala ndi chizindikiriso bwino lomwe cha chimene chikhulupiriro chili monga mwa mawu aku Yesaya mawu onse otuluka mkamwa mwa Yehova azachita chimene no Mulunguyo chinkutani kuti chinkondweletsa. Mawu a Yesu adachitadi chimene no Yesuyo adachifotokoza ndipo tikapitiriza kuwerenga ku Mateyu kuja unaona kuti mwana uja ndithu anachira ndipo akanakawafunsa anthu unaona kuti kodi linali ola lake liti akuti ola lake lomwe lija analankhula Yesu mawu lija adakapeza ndithu unaona kuti no ola lake linali lofanana mwana uja ndithu adachira. Chimenechi ndi chimene no chili chikhulupiriro no apapa tikhoza kuchiona kuti no ndikutenga kaena kuti no ndikutenga mawu a Mulungu kunazo unaona kuti no mawu a Mulungu ali okwanisa kuchita ndipo no ndikudalira pa chimene chocho kunaona kuti mawu a Mulungu achita chimene no Mulunguyo wawalankhula. Ndafotokoza tanthauzo lomveka bwino. Yes. Ndibwerezenso chikhulupiriro ndiko kudalira pa mawu a Mulungu kunena kuti no mawu a Mulungu ali okwanisa kuchita chimene no Mulungu wanena ndipo no nkuyembekeza pa mawuwo mwamphumphu kunaona kuti no achita kanaona kuti Mulungu achita chimene iye wanena. Tanthauzo limene lili lidalembedwa kanaona kuti no ndi monganso mmene mkulu uyu adalilembera Alonzo T. Jones A.T. Jones mu buku mu Review and Herald wa pa December 27 anafotokoza ndithu mawu amene unaona kuti no chikhulupiriro ndi kuyembekeza pa mawu a Mulungu kuti no achite chimene no iye wanena ndi kudalira depending kudalira pa mawuwo kunena kuti no mawuwo achita chimene iye wanena monga mmene tamvera ku Yesaya kunaona kuti mawu onse otuluka mkamwa mwake mwa Yehova sazabwerera kwa iye achabe koma azakachita chimene no Mulungu wachitani kuti
wachilankhula. Chimenecho ndiye chikhulupiriro. Tikadalira pa izo zimene mulungu anena ona kuti mulungu azikwanirisa kana ona kuti mulungu azichita zimenezo ndi chimeneno chikutengedwa ona kuti ndicho chikhulupiriro. Ndi chifukwa chake tikakhala ndi chikhulupiriro kunaona kuti mulungu achita zonse zimeneno iye wazifotokoza. Sitiyeneka sona kuti tikhale ndi kudera nkhawa. Nthawi zambiri anthu timadera nkhawa ndi chikhristu chathu koma tizapulumuka. Okay, zikuoneka na kuti tikapanga chakuti ndipapezeka kuti ndikulephera kuyesesa kupanga chakuti kupanga zakuti zikuoneka kuti zinthu zambiri zikundikanika kuti ndizikwanirise koma ndizapulumuka. Mukapeza zonaona kuti titangokhala ndi chikhulupiriro pa mawu a mulungu iye amene adawalankhula tikapeza zonaona kuti tikakhala ndi mtendere. Aroma 5 verse like 1. Aroma 5 verse like 1. Ndi chikhulupiriro chokha chimene ife chingatipase mtendere basi. Komano kuti tiyesese zinthu zina zonse zimene tikhoza kuziganiza kapena kuziona kuti tizichite tikapeza zonaona kuti tizikhala ndi nkhawa nthawi zambiri kumakhala ndi nkhawa kwa basi. Aroma 5 verse like 1. Verse 1. Popeza sono tayesedwa olungama ndi chikhulupiriro tikhala ndi mtendere ndi mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. So ndi chikhulupiriro tikhala ndi chani kuti mtendere. Ndikhulupirira kuti pamenepa zikhoza ife kutipasa kumva kofunikira kwambiri kunaona kuti tidalire pa izo zimene mulungu azinena. Kunaona kuti mawu ake amene atuluka mkamwa mwake sabwerera kwa iye achani kuti achabe koma akakwanirisa icho chonse chimene mulungu wachipanga. Ndipo tikakhala ndi chimene chichi okondedwa tikhala ndi mtendere monga mmene Paulo akunenera. Sitingakhalenso ndi nkhawa kumalingalira unaona kuti zikuoneka ngati kuti zikumveka ngati zokayikisa. Sizikukayikisanso ngati mulungu wanena zinthuzo ndithu zizachitika basi. Alright, tione chisanzo china chomalizira kwambiri chakudalira pa mawu a mulungu ndi mawu a mulungu achita. Chikhala chisanzo chomaliza nakhoza kamba za zisanzo zosiyana koma ichi chikhala chisanzo chomaliza chochokera ku buku la Genesis chapter 15 verse like la 3. Verse number 3. Ndipo Abrahamu anati, taonani simunandipatse ine mbewu. Kafika 6 Alright. Verse number 3 kuti ndipo Abrahamu anati, taonani simunandipatse ine mbewu. Ndipo taonani obadwa m'nyumba mwanga adzalowa m'malo mwanga. Ndipo taonani mawu a Yehova anadza kwa iye kuti uyu sadzakhala wakulowa m'malo mwako koma iye amene adzatuluka m'chiuno mwako ndiye adzakhala wakulowa m'malo mwako. Ndipo anamtulutsa iye kunja nati tayang'anatu kumwamba uwerenge nyenyezi ngati ukhoza kuziwerenga zimenezo. Ndipo anati kwa iye zoterozo zidzakhala mbewu zako. Verse number 6. Ndipo anakhulupirira Yehova ndipo kunayesedwa kwa iye chilungamo. Okay. Kwa Abraham kunayesedwa kwa iye chilungamo chifukwa choti anakhulupirira Yehova. Ndimuona ndithu kunena kuti apaso zikutipasa ife tsitsi zikunena kuti Abraham atauzidwa chifukwa na Abraham ankakayikira kuti koma ndizothekadi kuti ndikhoza kukhala ndi mwana. Kodi amene akhale wolowa nyumba mwanga ndi ndani? Mukapita nkuwerenga kwina kofotokozera pangano lake lokhalokhali ku chapter chake cha 17 adafunsa Abraham kuti kapena ndi wantchito wangaya amene akhale wolowa nyumba koma mulungu adamuwuza kuti mwa iweyo ndithu mutuluka ndithu mbewu ndipo mbewu imeneyo mafuko onse aziko lapansi azatani kuti azadalisidwa. Ndiye kuti Abraham adangokhulupirira penepo zikakhoza kutheka unaona kuti mulungu mwina anakamuuza zinthu zina zake unaona kuti chimene uchite upangiza kuti kaena ukatenge mkazi wako upangiza kuti zinakhoza kutheka ndipo sitinakafunsanso mafunso. Komano Abraham atangowuzidwa unaona kuti uzakhala ndithu ndi mwana ndipo mwa mwana amene mafuko onse aziko lapansi azadalisidwa. Abraham sadafunsenso kuti kodi zizatheka bwanji chifukwa takhala pa banja atu ifeyo kwa zaka zochuluka kwambiri. Anthu atakhala pa banja kwa zaka zochuluka kwa mabanja pawo padalibe mwana wina aliyense. Zinakhoza kutheka ndithu monga mmene anthu ambiri timatha kufunsira lero mutakuti kuti kunyumba kwako yembekezo unaona kuti nthawi yakuti mwina kuchitika zakuti timayamba kufunsa kuti zikhala bwanji atayambise zimenezo ndi ndani atabwere kuzazipanga zimenezo ndi ndani.
timakhala ndi mafunso ambirimbiri zinakhoza sochitika chimozimozi ndi Abrahamu koma kuti Abrahamu adangomumvesera mulungu ndi akuti anangokhulupirira kuna kuti zimene mulungu azinena azichita sadafunsenso nawo kuti ambuye ndiye muganiza kuti pamenepo ndi ine ndipange bwanji mfuna kaena ndikakwatire mkazi wina wachitatu kaena wachiwiri komano adangotenga monga mmene mawuwo alili kunaona kuti mawu a mulungu sabwerera kwa iye achabe koma chimene no mawuwo mulungu watulusira pakamwa pake akachita chimene no mawuwo akuchinena. Yes, nde akuti no adakhulupirira ndipo no kwa iye kunawerengedwa chani kuti chilungamo. Kwa iye kudawerengedwa ndithu chilungamo. Ndiye kuti apo tikhoza kuonanso chisanzo chomveka bwino kwambiri kunena na kuti no Abrahamu adadalira pa mawu a mulungu kuti mawu a mulungu achita perform kena kuti achita icho chimene no mawuwo achinena ndi mawu kaena kuti no ndi mulungu yemwe amene no agwire ntchito imeneyoyo sizikufunikira sonaona kuti no ineyo ndipite ndikagwire ntchito ina yake kuna kuti no ndikaonese unaona kuti chichawa chinena mulungu chicha ndachikwanirisa koma naona kuti no ndingoyembekeza pa mawu amene no mulungu alankhula ndipo no ndikadalira pa mawu amenewo mulungu achita zimene zonso ndi akuti no kwa iyeyo kudatengedwa ndithu kuti no ngwa chilungamo kaena kuti kudawerengedwa chilungamo. Izi zikhoza kugwirizana bwino kwambiri ndi tanthauzo lija la chikhulupiriro limene adalipereka Alonzo T. Jones kunaona kuti no chikhulupiriro ndi kuyembekeza kapena ona kuti no kuyembekeza pa mawu a mulungu kuti mawu a mulungu achita ndi kudalira pa mawuwo osakayikira nsoyi koma kuwadalira pa mawuwo no mawuwo achita ndithu zimene no akuli kuzilankhula. Okay, tionekonso lemba ili la ku Aloma chapter 4 verse lake la 18 ukafika 22. Aloma chapter chake cha 4 verse lake la 18 ukafika 22. Verse number 18 verse 22. Yeah. Verse kuti amene anakhulupirira nayembekeza zosayembekezeka kuti iye akakhale kholo la mitundu yambiri ya anthu monga mwacho nenedwachi mbewu yako idzakhala yotere. Ndipo iye osafoka mchikhulupiriro sanalabadira thupi lake ndilo longa ngati lakufa pamenepo pokhala iye ngati zaka 10 ndi mimba ya Sara idaumanso. Ndipo poyang'anira lonjezo la mulungu sanagwedezeka chifukwa cha kusakhulupirira koma analimbika mchikhulupiriro napasa mulungu ulemu nakhazikisanso mu mtima kuti chimene iye analonjeza anali nayonso mphamvu yakuchichita. Chifukwa chake ichi chinawerengedwa kwa iye chilungamo. Okay, ndimakondwera ndi mmene Paulo adafotokozera bwino kwambiri za zimene tawerenga ku Genesis kucha kukamba za Abraham. Nde pali mawu ena ake mu vesi la kumapetola limene no akukamba bwino lomwe za Abrahamu kunaona kuti no pepa ndikuwerenga Bible la Chingerezi imene likuonesa kuti fully persuaded. Fully persuaded muchichewa mwana kuti chani kuyambira verse 22 lo verse 22 ndipo poyang'anira lonjezo la mulungu sanagwedezeka chifukwa cha kusakhulupirira chabwino koma analimbika mchikhulupiriro napasa mulungu ulemu. Verse 22 kuti chifukwa chake ichi chinawerengedwa kwa iye chilungamo. Anakhulupirira mulungu napasa iye ulemu. Anakhulupirira mulungu napasa iye ulemu. Kunena zonaona akuti no mulunguyo ndithu chimene iye wachinena akuti no alokwanisa kuchichita. Wachinena yekha iyeyo mulunguyo nde Abrahamu iye adangoona zonaona akuti no mulungu chimene wachinenacho ineyo iye alokwanisa kuchitani kuti kuchichita. Pali zinthu zingapo zimene no kapena ndi pali malo angapo amene tikhoza kuwapeza mu buku lopatulika makamaka ku Exodo kumene no ana a Israeli amatagauzidwa zinthu mukumbukira zimene amanena kuti bwa chinense Mulungu anena tichitani kodi ife tichichita. Ndi vuto lalikulu kwambiri chimene mulungu achinena ife tichita no mulungu sakufuna kuti tichite chimene yakunena iyayi
komano akunazo naona kuti no chimene iyeyo mulungu achichita iyeyo ndi amene atachichite perform ndikadalira pa mawu ake a mulunguyo chimenecho ndi chimeneno chili chikhulupiriro chimene mulungu akutifuna ona kuti tikhale nacho. Tikapeza Mose mu Exodo pamene ana Israeli amanena zona kuti tikhoza pereka chisanzo kumene ana Israeli adanena kuyambira na kuti zonse zimene Mose walankhula kena zimene mulungu akulankhula Mose ife tizichita. Panatenga masiku angati kuti akapange fano masiku ochepa kwambiri. Komatu ndi anthu omwe kuti zana alangonena zona kuti chimene mulungu anena ife tichitani kwechi tichichita. Koma mukapeza nati anthu ake omwewo alonjeza muno kuti achichita koma adakanika kuchichita. Nchifukwa chani sadanitenge mulungu pa mawu ake kuti mulungu ali wokwanisa kuchichita chimene iye wachinena. Ndechifana kuti anthu nthawi zambiri timankayikira mulungu nati zokhanga kuti mulungu zimene walankhula zokayikisa kwambiri. Mwina mwake nditayesera kupanga izo na kuti zinthu zimene zizichitike. Chimene mulungu akufuna si chimene chochoyi. Mulungu angofuna na kuti dalire pa mawu ake kunaona kuti iyeyo ali okwanisa kuchichita ndithu chimene wachinena. Ndi chifukwa chake Paulo pochita comment kena poperekera ndemanga za Abrahamu zicha ku Aroma chapter chake cha 4 kumene tikumva unaona kuti Abrahamu ndipo mu Chingereza na kuti was strong in faith. Akuti adali ndithu olimbika mchikhulupiriro siku kwambiri. Olimbika kwambiri mu chikhulupiriro ndipo anasimikizika mu mtima mwake fully persuaded kunazo na kuti mulungu chimene achilankhula achichita perform. Achipanga ndi iyeyo sichikufunikira sonaona kuti ineyo ndi jimule motani ndikale ndi zimphamvu motani kuti zimene zizichitike sizinafunikirenso motero. Nde Paulo akupitiriza ndithu mwapetoko pa verse lake la 22 na kuti koteronso ndithu kunawerengedwa kwa iyeyo chilungamo. Ndi chifukwa chake nkhani ya chikhulupiriro ndi chilungamo ndi zoyendera limodzi. Chilungamo sichingapezeke mu kuchita. Tiona bwino pamene mwina aphunzitsi anzathu akubwera kufotokozera za zimenezi kuti tikhale ndi kuya kwake kwa nkhani kumvesa bwino lomwe unawo kuti nkhani ya chilungamo ndi chikhulupiriro zikugwirizana modani. Monga mmene tikumvera kukhulupirira mulungu ndiko kungonitenga mawu ake monga mmene iye wanenera na kuti mulunguyo ndi amene agwire ntchito imeneyoyo. Sizikusowekera kuti ifeyo tigwire ndi manja athu na kuti tikamkondweretse mulungu. Komano kuti iye mulungu tikagonjera pa iye ndi kukhala ndi chikhulupiriro chakuya mwa iyeyo zikafotokozedwa pamaso pake pa mulungu ndipo tikaonesedwa nawo kuti ife tamkondweretsa iye chifukwa choti takhulupirira ndi kudalira pa mawu ake. Kupita chimaliziro kwenikweni Aheberi 11:3 tuwerenge Aheberi 11 verse lake la 3. 11 verse 3. Akuti ndi chikhulupiriro tasindikira kuti mayiko ndi amwamba omwe anakonzedwa ndi mawu a mulungu kotero kuti zinthu zopenyeka sizinapangidwe kuzochokera mwa zoonekazo. Chabwino akuti ndi chikhulupiriro timamvesa bwino lomwe ndithu mayiko adatani kuti adapangidwa. Ndipo tikamawerenga ngakhale ku buku la Genesis kuja kumene sabata la kulenga timamva kuti mulungu anangonena kuna kuti kuwale kenako kunabwera mtengo eti. Kunabwera Okay. Okay. So chimene mulungu amalankhula chimachitika chomwecho. Akuti anangolankhula pena iziti ku Masalimo 33 ka verse like 6 unaona kuti by the way ndi mawu a mulungu unaona kuti ziko linatani kodi linakhazikitsidwa kena kuti za ziko zinalengedwa. Nde sizimafunikiranso unaona kuti munthu wina akachite kugwira chinthu china chake unaona kuti ayi apapata command motera pata trend kena ku tituluse chimtengo penepa. Akuna kuti ndi mawu okha amangolankhula zinthu ngumatani kodi. Mawu a mulungu ngothekera kuti tikhoza kwadalira. Mawu a mulungu amene akutuluka pa wanga wake ngothekera kuti akhoza kuchita icho chimene iye mulungu akunena. Pamenepo ndi pamene pakhoza kugona nkhani yathu yachikhulupiriro. Pamenepo ndi pamene ife tikhoza kumkondwesa mulungu kunazo naona kuti Ambuye chimene inu mwalankhula ndi kusimikizika ndi mtima wanga naona kuti ndinu okwanisa kuti muchichite chimenecho. Chifukwa ine kuti ndikachichite sindingatani kuti sindikwanisa. Koma inu chimene mwalankhula muchichita ndipo ndinu nokha amene mungachikwaniritse. Pamenepo ndi pamene ndithu
baibulo likufotokoza naona kuti no tikawerengedwa ife ndithu achilungamo tikawerengedwa achikhulupiriro kotero zikhoza kugwirizana bwino kwambiri ndi ndemanga imene ndinafotokoza kumayambiriro ya Ellen White ya mu Review and Herald wa pa January 10 1899 kunazo naona kuti no chimene malemba opatulika amatiuza kufunikira kwa kuti ife tikhale ndi chikhulupiriro akuti ndi chinthu ndithu kenaona kuti ndi chizwiso chofunikira kwambiri kuposa zizwiso zina zonse zimene tikhoza kukhala nazo. So tikhoza kukhala ndi zizwiso zosiyanasiyana ayi kuti munthu apange zakuti afunikira kuti atere ayi apange zakuti zakuti tikhoza fotokoza olo sindikunyoza koma nkhani ya ndikhoza fotokoza chisanzo cha ma medical missionary meetings anthu amatha kukhala ndi mikumano ya za tikhoza mapanga mikumano ya za thanzi kukonzanso thanzi ndi zina zoterozo and nthawi zambiri muzapeze kuti no anthu nthawi zambiri kuwauza nkhani ya kukonzanso thanzi zimaoneka kuti zimakhala ndizovuta kwambiri kuti anthu ambiri atembenuke. Mumaziwa chifukwa chake timayesesa ifeyo ndi kuthekera kwathu kunoti nkakamize uyu kuti atani kuti inu simunasiyebe kudya nyama ndi inu mukusalira pati tionana nzamdo sefe takwanisa panopa tinasiyaso nkudya sugar komwe sitidyaso ndiwo za mchere patinasiya ndi mchere. So timaona ngati tunaona kuti no munjira zotereza ndi kuti tikhoza kukwanisa kumpanga munthu kuti akhale chani kuti akhale reform komano chinthu choyambirira sikumupanga munthu yokutero kenano kumamuchita kunkakamiza munthu kuti apange chotero. Chinthu choyambirira chimene anthu tineneka kuti no tichiphunzire ndi kukhala ndi chikhulupiriro pa mawu a Mulungu chifukwa even nthawi zambiri anthu ambiri amadera nkaona kuti kodi ndiye munthu akasiya kudya nyama azidya chani anthu ambiri amatha mafunso zimenezo sindifuna kuti ndikhazike kumeo koma mukumvesa bwino nakuti ndi zimene anthu nthawi zambiri amakhala nazo so mukapeza kuti mantha aja amabwera chifukwa chani. Aroma 5 verse 1 tikakhala ndi chikhulupiriro tili ndi chani mu mtima mtendere timakhala ndi mtendere mu mtima mwathu naona kuti mulungu ali ndi kuthekera kuchita izo zimene wazitani kuti wazilankhula chifukwa chake ukapezeka unaona kuti lotinga nene unaona kuti okay tiye ndikhale apa ndi ma medical missionary trainings anthu aphunzire kaya kusiya zakuti kaya anthu aphunzire kusiya zakuti zikhoza kukhala very simple kwambiri zikhoza kukhala zinthu zosavuta kwambiri ngati anthu atayamba kuphunzira kukhala ndi chikhulupiriro chifukwa ndi chikhacho chimene chingapanga anthu kukhala chimene Mulungu akukondweresedwa nacho. Alright, verse la to lomalizira koma limodzi Aroma 1 verse 17 Aroma 1 verse lake la 17 verse 17 pakuti mmenemo chaonesedwa chilungamo cha Mulungu chakuchokera ku chikhulupiriro kulodza ku chikhulupiriro monga kwalembedwa koma munthu wolungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Okay, akuti monga kwalembedwa munthu olungama adzakhala ndi moyo ndi kuchitachita atero ayi munthu olungama adzakhala ndi moyo ndi chani kuti ndi chikhulupiriro. So chikhulupiriro ndi chinthu chofunikira kwambiri abale ndi alongo. Ndikwabwino kunaona kuti mwina titazindikira kunaona kuti no zinthu zina zonse zimene munthu akhoza kuzichita ziyeneka kuti zichitike koma tinayeneka kunaona kuti tisogoze kunaona kuti chinthu chimene Mulungu munthu akufunikira kuti akhale nacho ndicho chikhulupiriro kudalira ndi kuyembekeza pa mawu a Mulungu kunaona kuti mawu a Mulungu achita chimene iyeyo wachilankhula pa moyo wathu ndipo no sichiphonyanso isi chichitika mosemphana chichitika ndithu chimodzimodzi. Ndimalize ndi Aroma 3 verse lake la 2 Aroma 3 verse lake la 2 uku ndiko kuchita conclude tingachite conclude bwanji kaena kuna kuti no tingamalize bwanji zinthu zonsezi kaena zonse zimene tafotokozazi. Paulo akunena kuti chapter 3 verse number 2 zambiri monse choyamba kuti mawu a Mulungu anaperekedwa kwa iwo. Aroma 3 verse 2 Yes. Is on verse 3. It is verse 3 nanga bwanji ngati ena sanakhulupirira kodi kusakhulupirira kwawo kuyesedwa chabe chikhulupiriro cha Mulungu. verse 4 satero ayi koma Mulungu akhale wona ndimo
ndimo anthu onse akhale onama monga kwalembedwa. Okay, ndifuna verse lichalimana kuti no therefore we conclude. Conclude. A man is justified by. Okay. Then the Aloma 3:28. Sorry. 28, Yes. Yeah. Aloma 3:28. pakuti ndimuyesa munthu wolungama chifukwa cha chikhulupiriro wopanda ntchito za lamulo. Okay, ndiliwerenga verse mchingereza fana tiona kuti mchichewa limveka mosiyana nako. Muchingereza unaona kuti therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Muchichewa kumumveka bwino verse lineneka limveke unaona kuti kotero tiomba nkota kenano tipanga chimangirizo kunena kuti munthu amayesedwa olungama ndi chani kodi ndi chikhulupiriro popandapo chani ntchito za lamulo. Nde muona kunaona kuti Paulo akuzindikira unaona kuti pali anthu ena akhoza kufotokoza ndi kumaphunzitsa unaona kuti pali kulungamisidwa kumene kukhoza kubwera chifukwa chakuchita ntchito zina zake. Mwina aphunzitsa amene akubwera pasogolo pathu atifotokozera za zinthu zimenezi. Komano Paulo akumvetsa bwino kuti zinthu zimenezi zizi sizingampange munthu unaona kuti akhale olungamayi. Akuti Paulo akuomba nkota unaona kuti chinthu chokha chimene ife tikhoza kuomba nkota nkona zona kuti munthu amakhala ndithu olungamisidwa ndi chikhulupiriro basi. Ndi chifukwa chake Paulo moyo akunena ku Roma 1 ku verse 17 unaona kuti olungama amakhala ndi moyo ndi chani koti ndi chikhulupiriro. Amadalira pa mawu a Mulungu kuti mawu a Mulungu ali ndi kuthekera kochita izo zimene Mulungu wazilankhula. Ndipo ndi Mulungu amene atachite perform kaena kuti atachite chinthu chimene chocho pa moyo wake ndithu wa munthu. Ndifuna ndimvekese bwino lomwe kunaona kuti sizikutanthauza unaona kuti munthu azangokhala unaona kuti sachita chinthu china chilichonse. Mwina atifotokozera bwino pamene tikupita kusogolo. Komano kunaona kuti tisamaone ngati unaona kuti tili ndi zina zake zimene tikhoza kuzichita kuti tinkondwerese Mulungu ndi chikhulupiriro chokha kudalira pa mawu ake kokha kumene tingatengedwe unaona kuti tinkondweresa Mulungu chifukwa popanda chikhulupiriro nkosatheka kunkondweresa Mulungu. I think ndilekezere pamenepo. Ngati mwina pali ndemanga kapena mafunso tafusa pa nthawi ino.